Sì. E là, varda là. El mejo xe sempre solo. Varda che bateria super. alto, là. E la Lazio contro chi è? Vien che va a casa. La Lazio contro l'Inter. Sì. Bravo! Dai,